Ya, pas nge permen. Iya, udah suruh-suruh nge permen. Ena si rembah ku lau, kerna sura-sura tarigan muat diri beru Sembiring kembarna. Lo min kami senang, sebab langa bo tandai kami apa yang kami. Tarigan sambak ndai be. Enda nari diri, padan-padan tadai, gelah ula usur atendu man bangku, gelah ula berdua-dua ukur-ukurndu. Nari diri, endalah ateku tutus man bandu, nari diri.